Hai, jotoran hor kaham. Tauni bagi fai hingga ke mia je answer kiri mani Kokborok Tet-II answer kiri mani aro kaisa kaini noro grace mar mani mano mane our kaisa question ba kaisa kaini ni question abo wrong answer ba kaini answer tongo abo hai engi mano ga ke noro jotoni bagi no belai na kaham je answer chai tongnai bo chaya tongnai bo jotono grace mark 1 mani mano means star mark kaisa question engani chances tong ga ke abo norok jotoni bagi no ek mark manani chances tong baksaba already chajak borni joto bai soman ngani chances tong means joto lokroni bagi no je Kokborok Tet exam ronai ba Tet Kokborok ronai boroni bagi kaisa star mark engani thangai tongo ba thangnai jodi norok asam khlai khanga angke phaidi singab gisa naine len haida bobongka ingke miao जों answer ki nailai kha ba miao जों Sunday haida Sunday o जों Tet-II exam lai phege angke baksa geto sima hablia baksa gerengja gerina ba internet ro ba गोबां borok saimenya na gabo to salai saldam sanga awai khlairika 10 tani bisingano exam center o thangi sogoi ma tonginai 11 tani yagulo hongangke tai ma habya hongangke je jaga ang thangmani jaga ba nuguimani jaga bo satjona hai borok ma hablia gaborok mukti bai kungti bai kaha kokong laika haibono kuno khainai kri tangi hingangke jora saklaijak tongo osung bising ma habnai osung bising ma foini gaboro abono kiar khailia ke tet exam marlia ab haike botong gangke do abo bat phaidi hingangke जों tabu mia jang answer ki samani kaisa kaini ani bo chayang mangkhana ang mia saga 98% bit haija thaini ani bo chayang mano haita gangke ang motamoti tabu kisi saiman ka gangke singo jaga जों tabu nainai lean haita angke achayaro banro grace mark bor mani man angke o jaga o ang mia saga 67 number mo grow ko Tet-II 2025 ni question paper angke mo maybe seeing kana question set seeing kana ke nakre kaza kothom bijamno siga ang sunil debar mani chari kha angke abo ang ani baitha ang bono just claim najelia ba jasai khai najelia khorjon sumon bo sunil ni chao inge maybe mo komolia sing kana angke ang tini khoroksa samani buano komolia ni sama hai ma tong gangke o jaga o maybe komolia angani chances tong hai dang gangke ang asek to sure ya tobo oro sunil debor maya hai ma tong hai dang angke o jaga o ang komolia ni ang o jaga o sani nayo hai ta tabu o jaga o komolia se engsane hai ma tongo hai ta hangke abo khorsa tina an sao hangke ang naine jega tobke amo komolia phanangai man tangke o jaga se sujorani bothai amo already sunil debar mo 100% sure jorani bothai kotha mo sana sinengka none of this means sunil debar ma angke orno sunil nani kogya nakhrai kachak mo komolia debar ma hani khanao eba asnih moi rai chaudhary dana komolia debar ma sorry ang sitabu koi tong hangka angke komolia dana asnih moi rai chaudhary ang tini khorsa borok sale saka angke tebo sunil debar ma angla maybe komolia debar ma angani chances tong ang kamke naiji ga hitangke omo khorsa ano student saoka o 68 question number je tolani bo waklai khlai bo khobjabo tei kokthai waklai bo khobjabo mani khlai bo tei noun bo jaga thepa jang angke o jaga brum mo bo chao tai furu omo bo chao haita o jaga o duita answer ngi tongo inge omo je eno answer nai bo jodi answer ki o si phai ri angke nungbo challenge ding ke je siwa answer oi ewo answer ri ja khangangke borbo challenge ri mane gangke oro ebo chao si bo chao ga duita answer ngi tong angke duita answer ngi tong ke omo star mark norok jodi challenge re khangangke star mark mannai bin jotoni bagino ek mark engani tong haida tangin karo answer ebo chai tong si bo chai tong okay যদি অমো যদি নর প্রুফ না হাঙ্কা আং নর নমো প্রুফ বড় হনাই বই নি পেজ নাম্বার অর হনাই বই অমো হাইকে ফুনুকা অমো হাইকে তং হনাই আং নর নর হনাই হিঙ্গা আংকে 68 নাম্বার যে তলানি ওয়াখলাই খলাই ওয়াখলাই খবজা কক্থাই ওয়াখলাই খবজা মানি
omo norok start mark mannai jodi je singsa rok rijak je nanob dis rok ri klangnai omorok norok challenge jodi norok to already chayang tongke norok jago 1 mark manani chances dong haita inke o 69 bo tolani bo swnamjak kokthai khobjak inke o jaga answer ang nitai acharjoni boyo nuka swal phang hanai ke swal phang hmani tamni hinhingke ukil eba judge eba advocate no hono advocate mane no to ukil bangla baikhe ukil ke kokborok swal phang ba tabuni je kokthai swnamjago swal phang han bongke ang personally abuna ang accept khlaimanya ba gothok jaiga haita ang norok tamo bahai ingjak norok sabai haita tang inganga swal phang ge swal khlainai rok no means ami hindi ni term se thangi dong inganga amo to ongnani ko yang jeng chini binoi sarni dictionary naikhyanga ke advocate tam inganga kerong kurung ni mano ge jeng judge no ge tam hinganga kerong phang ni mano ge ain no tam hin law no tam ge kerong ni inga agini simjing kerong hani rok phaimani kerong phang rok ni sini phaimani inga swal phang hani ang usukang se saiman bo usukang se noroni je thande a horose omona ang bujiman ba nitai acharjoni boino philinai nukha binaro swal phang mane ukil hani rejak inga ukil no ang kokro swal phang hani ri ang personally ri rekha inga nangabo accept lukurok se khlaina inga lukurok chaja yangai to abono to jeng gosimanja इंगे लुकुरक जदि इयामो swal phang no gothok hongkasi jemon bijab sikong kolom no jong sikong hlaiyonga amo motamoti joto borona accept khailage iyamo lengan haita इंगे tabu je radio rona awai khok telephone no kok duk mani abo a pura mane acceptable ongkha means abon bagino lukuro accept khlaige इंगे tabu simung rogo sub silai इंगे o swal phang male ang personally amo accept khlaina umusungya gobo gothok jaiga haita इंगे nor bahaijani ingjak tong kintu answer ki 5 rong si no faine इंगे nor jodi bono challenge re kanga ngai binoi sarni dictionary rong no reference ma phunuk nai इंगे tai jeng ukil no tai bo jaga suijak mankha jemon kerong kurung ba kerong phang rok ni ngai nor abono challenge re phuro ma phunuk nai haita ngangke ungya phanangi mano tabo challenge khlainai man haita ngangke omo kaisa norok ronakhe riman haita इंगे o jagao swkang no kokthai ni kokmangpil kokthai wngkha ulon no ul drobo sakni thaise phanai ani ang omobo kisa confusion wngui mano omobo kisa question ligilare hai gothokya hai inke omobo kisa ul drobo hone tini khorosa sala sagabo bo 9 bo class ni jani swkang no kokthai kokmangpil wngkha ul drobo hone nukphungka maybe ul drobo da answer wngui tongkha gaito jeng swkang gaito ul hongka mongka swkang no hongka ulo no ongna klaiya diba ingora answer to e no ongani kok tongo haita ingke jodi bo sirok ri rekhangale amobo kisamisa torko bitorko ongnani chances tang ingke swkang manen to ul manen to swkang hingangke oro jodi no thepai reka swkang no hongka ulo no ongna klai bade baki ul drobo naiba swkang no hongka ul drobo gothokya haita hingangke amobo jodi sirong hangke norok challenge relai kyanga ba tida tikino tikia tobo noro reinai man tang hingangke omoto swkang no honei rajak tongo bai ulo no ongkha haita ke swkang ke to ul no klai e bin boi rogo bo jong swkang ke to ul no honei mannai haita ke omoro bo kisa gothok jaiga hai ungo haita hingangke noro nainai kintu 68 le ani thani proof tongo burum bo chao furu mani bo chao इंके ओ काइसाले नरक जैसे केवल ग्रेस मार्क 1 माननाय हेते के swal phang अमबो नरक चैलेंज रिमानो swal phang हनै चिनि जागावो जों आंखेले माइयाखौ ओ सानदेवनो पुइला खोनाव इंके आं केरं करं हनैसे मानो उकिल न हाइता इंके नरबो चैलेंज रनाके रैनाय मालायो हाइता अमो जुदि आंसर की 665 हाइता इंके नरक अमरक न रलाय नायलाय दि हाइता हंगाङै नरकनि तै एग्रक सदं तंहांके जाय थाङै इंके अमरक नरक चैलेंज रगो रलाय नाय दि इंके आं मियाव आंसर किरिमा जागो काइसा काइनि बुलुङि मान खाना इकर जेमन 67 अमो कमलिया एबा स्नेहमय राय चौधरी हनै खोनावता हंगाङै अर नान अफ दिस स्नेहमय राय चौधरी इंके नान अफ दिस যদি কমলিয়া হাঙ্গাই তো আর আনসার বি কিন্তু সুনিলে ইংলা খাইমা তং তাং হিঙ্গাকে
already si jorna bodai sunil de borma anga karo nakrai kecak komolia eba siko snehmurai chodri ang nani chances tong ang check to khaijaya bui samani abone kisa ang nai nai khai ang abro kisa check khailia jora komni bagai mia rogo ang check khaya ri ka haita angke tini ban jora kri aban ang check khailia to khorja borok sara amang mo hake si no goni chao haita angke abo norok nai nai di angke ang sannai mke 68 norni bagai grade mark ba grace mark mannai 1 jotoni bagai na amo star mark thangnan chances tong gatai rok to aso problem tong lag ba problem kri hake no gong ga omsu no haita anga ke norok tesa answer kiro miliri nai feeling ke aso nong sidon kanang kaisa sek tet-I ni bagai video upload khlaiana ke norok na sing tong di tini ni bagai aso nong sidon jotono hor kaha